Од 16 шпиванкох, кельо ше на 28. Ружовей заградки змагали за найлєпшу, спрам гласаня публики преглашена шпиванка Лєм пре тебе, хтору интерпретовал Михайло Будински зоз Коцура. Мишу, цо гвариш за награду? А, так да будзем щири, нє обчековал сом. Нам битно участвовац перше и перше. Сцели зме направиц єдну таку шалїву, веселу шпиванку, цо нам ше и удало. А самим тим же ше и публики пачело, ми барз зме задовольни. Фахови жири за найлєпшу на тогорочней Ружовей заградки вибрал шпиванку Любов нас вола, хтору одшпивал Алексей Сивч. Цо чувствуєш тераз, доставши награду? Щешлїви сом барз, нє наздавал сом ше, щиро. Мило ми було же сом участвовал ту. И цо да повем, ето, задовольни сом. Цо можеме повесц о тогорочним нашим швету у Новим Садзе? А можеме шицко найлєпше повесц. Я думам же наисце красне швето, же фестивал наисце добри, кельо видзиме, маме и досц весели писнї, вше якошик жадаме тоти весели. И ево того року думам же наисце маме єдно красне число веселих писньох, нових авторох, нових виводзачох. И думам же то єдно барз вельке богатство хторе маме и мушиме ше цешиц у тим цо маме и то чувац и якошик залївац тоту нашу заградку же би було вше лєпше и лєпше. Попри змаганя и наступу наших реномованих шпивачох у ревиялней часци пошвеценей творчосци Михайла Зазуляка, у рамикох тогорочней Ружовей заградки отримана и вистава малюнкох Андреї Палатинус.